Things got desperate for the young man in the story. Liuz mv dauh mienh lunx mienh oc, ninh leih ninh hmuangv doic go, leih ninh nyei die go daaih, mv zuqc hnoi ga'naaiv zaux nzengc aqv. Ninh gengh mv zuqc hnoi gengh kouv haic aqv. He tried to fill the emptiness with a friend. Ninh hnamv jienv gorngv, o, nyei hnyouv haih kungx haic, yie lorz doic daaih nor daaih tengx duqv mv bei. It was the wrong kind of friend. Liuz mv baac lorz nyei doic yaac benx doic mv horpc nyei doic, mv longx nyei doic. The friend sent him to feed pigs. Ninh doic gorngv, o, meih mingh uix dungz. For a Jewish boy, that was the worst thing that could happen to him. Benx Yiutai Mienh naaic, mienh heuc meih uix dungz nyei gong naaic, benx gengh aiv jiex lungh ndiev nyei gong aqv. Jewish boys didn't feed pigs, they didn't eat pigs, they weren't supposed to have anything to do with pigs. Ninh mbuo fingx mienh oc, fingx mienh naaic ninh mbuo mv nyanc dungz, ninh mbuo yaac mv horpc zuqc muoqv dungz, mv horpc zuqc uix dungz, mv horpc zuqc zoux nyungc nitv fatv dungz. Mv baac ninh zuqc zoux naaic gengh benx aiv jiex nyei gong. Here he is feeding the pigs, living with the pigs, and even desiring to eat what the pigs left that they didn't eat. Wuov zanc hnoi naaic ninh gorngv mv daan gorngv zuqc uix dungz, zuqc mangc dungz, zuqc goux dungz hnangv. Ih zanc maaih hnyouv hanc ngorc daaih oix caux jienv dungz juangc jienv nyanc aqv. So he comes to his senses in the pig pen. Zoux maaih hnoi ninh ziouc hnamv nzuonx yiem jienv dungz njoh nyei ziangh hoc. He said, I'm going to go home. Ninh gorngv, yie nzuonx nyei dingh nyei biauv aqv. No, that's not what he says. Ninh mv zeiz nor gorngv. He said, I'm going to go to my father. Ninh gorngv, yie nzuonx nyei die nyei biauv. Where did the prodigal son return? Dorn-faix dingh laaih mingh naaic nzuonx haaix norm dorngx? It doesn't say he returned to a house. Ninh mv zeiz gorngv ninh nzuonx taux norm dorngx gomv daaih nyei dorngx. But he returned to his father. Ninh nzuonx ninh die nyei biauv, caux ninh die jiu tong, nzuonx caux ninh die. He returned to a relationship that had been lost. Ninh nzuonx mingh caux ninh die jiu tong weic zuqc maaih norm ziangh hoc ninh leih ninh die. It had been lost because of his selfishness. Weic zuqc ninh caux ninh die mv maaih jiu tong weic zuqc ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc. And when he arrived or was coming towards his home, Ninh yangh jienv jauv nzuonx ninh die nyei biauv. It says that his father saw him a great way off. Yiem go nyei mv baac ninh die buatc ninh, zieqv duqv ninh yiem wuov go yangh jienv jauv nzuonx. And he had compassion upon his son. Liuz Ging-Sou gorngv ninh die gengh haiz korv-lienh haic ninh nyei dorn. And he ran and he fell on his son's neck and he kissed him. Ninh gengh tiux taux qam jienv ninh dorn nyei jaang, zom ninh dorn nyei jaang. God is a God of patience and of eternal love. Tin-Hungh se benx dongh wuov hnyouv ndaauv Tin-Hungh, dongh yietc liuz hnamv mbuo mv zipc nyei Tin-Hungh. The Bible says God is not desirous that any should perish, but that all should come to repentance. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, mv baac oix bun laanh laanh mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. God is patient, desiring us to come back to Him. Tin-Hungh ninh se hnyouv ndaauv zuov jienv mbuo, oix mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. And His arms and His heart are open to us, as this father in the story is. Ninh nyei hnyouv caux ninh nyei buoz sung jienv hnangv dauh die sung jienv zuov ninh dorn nzuonx. Jesus representing the love of that father. Yesu se benx fangx gorngv hnangv dauh die nor, gengh hnyouv ndaauv korv-lienh haic ninh nyei dorn. Says, Behold, I stand at the door of your heart and knock. Yesu gorngv, Yie souv jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, ngaengv mbuo nyei hnyouv gaengh. If any man hear my voice and open the door, I will come into him. Haaix dauh haiz yie koi ninh hnyouv daaih, yie oix bieqc mingh caux ninh. And I will feast with him and he with me. Yie oix caux ninh jiu tong, oix caux ninh maaih jiu tong. We are here today to enjoy a wonderful feast. Ih hnoi mbuo dangh mbuo yaac haih duqv juangc jienv yietc zungv oix nyanc domh hnaangx. God invites us to a feast. Tin-Hungh mv baac heuc mbuo oix caux ninh mingh norm domh yinh, nyanc norm domh hnaangx. A family feast. Benx mv baac benx norm hmuangv doic nyei yinh. A place where we know we belong in that relationship with Him. Mv baac norm yinh benx hmuangv doic yinh naaiv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih maaih caux ninh jiu tong, ninh hiuv duqv mbuo, mbuo hiuv duqv ninh. As a boy growing up, I always enjoyed going to my grandmother's house at Christmas time. Ninh zoux jueiv faix ziangh hoc ninh haiz ziex nzunc ninh oix mingh ninh nyei gux nyei biauv dongh taux Christmas ziangh hoc. There was always lots of good food at Grandma's house. Yiem ninh gux biauv naaic gengh ninh gux zoux duqv ziex nyungc la'hnaangx kuv haic. More than you could eat. Gengh se zoux buangv nzengc dieh nyanc nyanc mv nzengc. And it was so good. Gengh kuv haic. But better than the food was the love. Gauh yaauc jiex, gauh kuv jiex hnaangx oc. se ninh gox nyei hnamv bun ninh. When I gathered with all my family, Ninh caux jienv ninh hmuangv doic gapv zunv nyei ziangh hoc, I felt loved and accepted. Yie haiz nyei gox mbuo nyei hmuangv doic gengh hnamv yie yaac zipv yie, a'hneiv yie. And though it has been many years since I was a little boy, O, ziex ziepc hnyangx jiex daaih aqv, dongh ninh zoux fu'jueiv ziangh hoc. And though my grandmother is at home with Jesus now, Ih zanc ninh nyei gux zuov yiem wuov tin-dorngh caux ninh nyei Zaangc Diex yiem wuov. Every Christmas I still feast at Grandma's house. Norm-norm Christmas oc, ninh jangx taux dongh ninh caux ninh gux mbuo wuov zanc caux ninh hmuangv doic yiem ninh gux biauv juangc jienv maaih hmuangv doic nyei yinh. Because in my heart I remember that love. Weic zuqc yiem ninh hnyouv ninh jangx taux ninh gux nyei hnamv. I remember that acceptance. I remember that family. Yie jangx taux ninh mbuo zipv ninh, jangx taux ninh mbuo nyei hmuangv doic. That's what God invites you to, my friends. Fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh yaac orn mbuo, oix kuinx mbuo, oix heuc mbuo daaih, nunc mbuo daaih. He invites you to his feast, to his family. Heuc mbuo daaih benx ninh nyei hmuangv doic, heuc mbuo daaih ninh nyei yinh, ninh nyei domh yinh, hmuangv doic nyei yinh. It is a forever feast and a forever family. Benx mbuo benx yietc liuz nyei hmuangv doic, yiem wuov yietc liuz nyei yinh, yiem wuov tin-dorngh. Jesus said, or speaking of Jesus, John said, "He came unto his own, and his own received him not." Yo^han gorngv, Yesu daaih lorz ninh nyei mienh, mv baac ninh nyei mienh mv zipv ninh. But to as many as received him, to them gave he the power, Mv baac haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, the authority to become the children of God. Tin-Hungh bun mbuo maaih hatc maaz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. God invites you to his feast. Tin-Hungh heuc mbuo, orn mbuo, kuinx mbuo daaih taux ninh nyei domh yinh. How do you become a part of God's family? Meih mbuo hnangv naaiv benx Yesu nyei hmuangv doic, fai benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic? You must recognize that you, like all of us, are a sinner. Meih zuqc zieqv duqv, da'hnangv yie bieqc zungv zieqv duqv nor, yie mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. And we need to ask God's forgiveness for that sin. Mbuo zuqc nyiemc zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh dongh mbuo zoux jiex nyei zuiz. But we ask for forgiveness believing that Jesus paid for the sin. Mbuo nyiemc zuiz weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Jesus is God and he is man, and he died on the cross to pay for our sins. Yesu se douz benx dauh baamh mienh, ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. And Jesus was raised from the dead on the third day, proving that he did pay for our sins. Da'faam hnoi ninh pa'nangh daaih, biux mengh gorngv ninh gengh daic weic mbuo nyei zuiz, ninh yaac benx douz mienh. And that he is truly who he claimed to be, the God-man. Ninh se dongh ninh gorngv nyei se zien nyei douz mienh. So you can trust him to forgive you and to make you right and to give you a home with your heavenly Father. Meih haih bungx hnyouv ninh, haih sienx ninh gorngv, sorng meih zipv ninh oc, ninh haih bun meih maaih biauv fai haih benx caux ninh benx hmuangv doic yiem wuov tin-dorngh. And that home is not just in heaven when you die, but it's here right now. Gorngv norm biauv naaic mv zeiz gorngv bungx taux tin-dorngh yiem hnangv, mv baac ih zanc yiem mbuo naaiv. Perhaps you're here this morning and you're not sure whether you have a right relationship with God. Deix baav mbuo yiem naaiv ih ndorm mbuo gorngv, O, yie mv hiuv duqv dauh Tin-Hungh mi'aqv, yie mv hiuv duqv gorngv hnangv naaiv caux ninh jiu tong. I would like to lead us in a prayer. Yie oix caux mbuo daux gaux. It's a prayer of acceptance of Jesus Christ as your Lord and Savior. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yie mbuo hnangv nor daux gaux zipv Tin-Hungh. And if you're not sure, Zorqv meih mv hiuv duqv oc, would you make sure today? Would you pray that prayer? Meih nyei maengc oc, meih oix hiuv duqv ih hnoi nyei fai? Would you bow your heads and close your eyes with me? Mbuo yietc zungv ndoqv jienv m'nqorngv oc, yie zingh daux gaux. And no one is looking around. Maiv haaix dauh mangc mbuo oc, yie mbuo. Every head bowed and every eye closed. Mbuo daux gaux hiuv jienv m'zing yaac ndoqv jienv m'nqorngv nyei. And if you're not sure whether you're a Christian, please pray this prayer. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor daux gaux tov Tin-Hungh. Dear Lord Jesus, Yesu Giduc aac, I believe in you. Yie sienx meih. I believe you are God and man. Yie sienx meih gorngv meih benx doz mienh. I believe that you lived a perfect life. Yie sienx gorngv meih benx dunh yunh nyei Ziouv. That you died on the cross to pay for my sins. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic maaiz yie nyei zuiz. And I believe that you were raised from the dead on the third day. Yie sienx gorngv meih daic liuz meih pa'nangh daaih da'faam hnoi. I ask you, Lord Jesus, to come into my heart and into my life. Yie heuc meih daaih zoux yie nyei Ziouv yaac yiem yie nyei maengc. Forgive me of my sins and help me to be the person you would have me to be. Tov meih guangc yie nyei zuiz, bun yie haih benx mienh dongh meih zeix yie benx nyei mienh. I pray this in Jesus' name. Yie hnangv naaiv daux gaux. Amen. Our heads are bowed, our eyes are closed. Please stay with your head bowed, your eyes closed. If you prayed that prayer this morning, would you just slip your hand up as testimony to that? We will pray for you if you prayed to make sure this morning. Is there anyone that prayed that prayer? Yes, thank you. Yes, thank you. Laengz zingh oc. Is there anyone else? Yes. Lord, thank you this morning Zaangc Diex, laengz zingh ndorm that you have heard these who have prayed. Meih haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. And thank you that you are a Father who is there for each and every one of us. Yie mbuo laengz zingh meih, meih se yie mbuo tin-dorngh Diex, meih zanc-zanc cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Thank you for the relationship you call us to. Laengz zingh meih heuc yie mbuo haih caux meih jiu tong. Thank you that you are our Father. Laengz zingh meih benx yie mbuo nyei Die. Thank you, Lord. In Jesus' name. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox.